Ja sam mala pa sam pala, ja sam mala pa sam pala. Nagni se više naprijed. Ajde, ajde. Da te pozdravim, živio. Dobar dan. Živio. Odeš ovdje kod Ovoga tu... Ne, nikad vidio. Nikad vidio, Živio. Mladen. Stotine. Bog, dobar dan, živjeli. Ova. Ne, a di pa je? Bog, Mladen. No, ne. Skijanje i skijaško prigovaranje zavod. Tako je, ali tvoj brat i ja smo skoro pa susjedi, ne? Da. Znači i ti. Mimo mu je Kuševcu gore iznad parcelu, ali on radi u bojama dolje. Da, boje i lakovi. Ispod mene. Da. Da, tako da. Lovi, jesi mi nekako zbrisala. Ajde. Ivana. Pa vidiš da ovo mora prvo 3 selfija napraviti. Ajmo mi. Ajde mi je, kreni. Ali pazi da nekog ne popušiš. Kreni, ali oprezno vozi. Da, pokazat ću ti doma. Malo si gurnula dečka, malo curicu. Aha, ajde. Ja nisam nikud. Pogledaj gore i kreni. Laviš? Sunce. Galajsano. Gledam di mi je mala. Veselo je tu. Rekao da nema gužve. Ne, jesi vidio skok? Da, jesam. Nije svjetljaka. Nisam. Ajde Mija. Prođi ih, brža si od njih.
Nije, ajmo, bježmo tu puše. Jel možeš, bole noge? Šta se dogovori? Da ti ideš prva. Da. I? I? Zašto nisi išla? Zašto si ti mene pritisnuo? Jer si mi bila prespora. Ajde, Ovdje sam. dole negdje. Oj. Aj! A nisam htio jako. Idemo prema tamo. Pa gdje god kažete. Gori. Bježi od njega, inače je gotovo. Bježi da te ne vidi. Prvi. Bježi da te ne vidi i gotovo smije inače. Ajmo. Ej, Di su ti ljudi svi? šta ne bordaš? Gle kako mi je lijepo. Kako? Pa ne vidim. Ćao. Kako vam se? Pa ide. Tam se pripremamo ići Da. na neke Pa kratke. jedan se polomio. A nije Ivan. Šta je Denis pao? Jao, znaš kako je Evo pao. ga, ali ja vidim Denisa, gledaj ga. Ja vidim Ivana, da, gledaj ga Ivan. A on Malo prije, ne baš sad. Dobro, mislim su djeca. je nastavio. Evo ga, dolazi, gledaj. Rekao je da vozi board i da je to za ovu sezonu. A da? Da, Šta ide na skije i on? da, da. A pametno, ja sam isto rekla Ivan, ali Ivan on voli bord. Šta govori? Aha, vidite ga Ivan je rođen. Šta govori? Sjedio se rastuka. Ćao. Triput. Šta je to? Ideš u školu skijanja ove godine? Nisam još mlada bordanje. U biti bordanje naučiš tek kad mu daš gasa, da, tako kažu. Kad daš gasa bordu, onda naučiš borda, tako su mi rekli. Denis mi nije pustio da uzem. Ne znaš mi to. Ali ja i Ana kompa sad jedan dan, tu ćemo se spuštiti. Kad Kaja zaspio jedan čir, zaspio jedan čir. Ej, pa nema šanse, ja sam razmišljala. Arijeli Kako ćemo. to on može prepoznat? Ti si dao osobu. Tebi ćemo platiti sve kratke. Ništa. U stvari, da, samo
staki, nemoj stati. I sve karte kažu. Sad ćemo ih kalivati kad dođemo da Nisam ni ja vidio. samo to sjeti. Hop. Loviš? No. Dobro. I do doli. Pa ja bi još jedan put tu rundu odvezao.
Snješko! To je bio neki opaki tres. Da. Znači, noge su počeli veće i niste više vidjeti da nisam mogao zakočiti. A brzina je bila velika. Sad vremo pomalo. Tamo negdje lijevo sveće. Da. Malo je drugčiji osjećaj kroz maglu, jel da? Loviš ti. Ja te pokušavam ulovit. Loviš! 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 Ćemo mi ovom lijevom stranom, pazi tu je kanal da ne odletiš u njega. Ajde. Ljubavi! Znaš? Da si ti tamo bio? Di? Pitaj tatu da li je pao. Ja. Da, ti sam malo umar. Kako to? Jedno. A to ja. Dobra, jesmo? Odlično! Kad će Mija biti prva, ti za nje. Skreći još prema Miji. Mija šire zavoje. Vozi, vozi, vozi! Vozi, vozi, vozi! Hajde.
Loviš? I ti loviš? Obje lovite. Oh, vidi di ti je dijete. Bolje nego mlađe. Loviš! Dobro. Kraj prvog dana.